Tikamati coronavirus, ndi nthenda imene yavutisa dziko lapansi. Ndifuna ndikuwuzeni kuteko Mulungu apanga dala kuti tiziwe kuti Mulungu ndi landlord wa dziko lapansi, kuteko mwini wake wa dzikoli ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake anthu akungopululika, kumangopululika. Ndi landlord. Inu mutokhala ndi ma ideas yanu mene maziwira nzeru, koma simungampeze Mulungu. Neni kudabwa nanu mukuseka chalichi, chalichi mukachiloke kuti anthu asapemphere. Wochiritsani Mulungu yemweyo bayo, inu mukuloka chalichi. Ndiye muone mene muti mupululikeso pano. Mulungu wangokhala beyalisha, mukuloka chalichi. Inu sukulu mwayiseka, mukutiso chalichiso muchisekeso. Mulungu amene Mulungu kuchalichi timakapembeza Mulungu. Ndani saziwa kuti kuchalichi timakapembeza Mulungu? Aliyense akuziwa. Tikamapita kuchalichi, emu yathu ndiyoti Mulungu tikamutani kodi? Tikampembeze Mulungu, timulemekeze Mulungu, timuyamike. Ndiye mukachiloke chalichi lokoti, sitidzapempheraponso mpaka na matenda ate. Mukuonjezera polio. Okay, coronavirus yabwera paziko, aliyense akusamba m'manja popanda sima, kusamba m'manja usakufuna, zomwe zili zinthu zapamwamba kwambiri. Ukumampeza munthu wosasamba, iyeyo samasamba, koma m'manja mokha wasamba, adikuopa coronavirus. Kumvuza kuti mbale osangomalizisa bwanji thupilo, tukudalirika mukamutu kupeza kusamba m'manja. Inunso ukumpeza munthu wachinga kukamwa, koma ali mgalimoto, alimo yekhayekha. Ndeno ukuchinga ukamwa, adakupasire koronayo ndani? I think simunazimvesesetu zinthuzi. Wachinga kukamwa, koma ali mgalimoto yekhayekha, ali muofesi yekhayekha. Mukumaziona bwanji inuyo? Uchinga bwanji kukamwa uli mpo wekha iweyo? Ukuopesa adakupase ndani? Okay, fine. Poyamba matiuza kuti tikamachoka kuchimbuzi tizisamba m'manja. Apapa tikumasamba m'manja usanapite kuchimbuzi. Wawe dabulotu kusamba m'manja, kulowa mtoilet, ukamatulukanso mtoilet kusambanso m'manjanso, dabulo. Okay, kodi akamati lockdown, kunako anthu ena sakuziwa kuti lockdown ndi chani. Akati lockdown, ndekuti lokoyo muntembenuze kuja kumakhala kumalowa makii kuja kuyang'ane mwamba, imene ndi lockdown. Mwantembenuza loko. Ndeno enanu muli pa mitala, enanu ndi amitala. Lockdown ikayambika, kodi mupita kwa mkazi wache utiyo? Chifukwa muli ndi mkazi wang'ono ndi mkazi wamkulu, mupita uti? Mkazi wamkulu amalongolola, mkazi wang'ono amakumenyani, mupita uti? Apatu simaseweratu. Andi vuto lake aduka machokapo uzipita ku atichani, ku khonsolo, ukatenge chikalata chokuloleza kuyenda. Nde ukatenge chikalata kuti ati mafuna ndipite kwa mkazi wang'ono. Lockdown, lockdown. Andi enanu ndikumakumverani chisoni, chifukwa siku lina lililonse mmauza akazi anu kuti ndiwo ndibweretsa madzulo dairetu. Madam, mungodya za zulo zija, ndiwo ndibweretsa madzulo daily. Ndi apa muzikakhala ku nyumbako kuyambira mamawa mpaka na madzulo, mubweretsa nthawi yanji? Mubweretsa nthawi yanji? Okay, enanu mmakhala nyumba ya zipinda, ndikoti chipinda chimodzi, nde 21 days. Muzingoti kulowa kuchipinda pa balaza, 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 mpaka nakupya mtima. Kuchipinda pa balaza, kuchipinda pa balaza, bale, kuchipinda pa balaza, eh. Kuchipinda pa balaza, kuchipinda pa balaza, kuchipinda pa balaza, mpaka na madamu kufunsa, eh, kodi simuchokapo? Ukatero wachokapo wakuchipinda, kuchipinda pa balaza. Maine mayo, lockdown simasaweratu. Ena anu mmakhala nyumba yopanda chipinda, ndekuti masiku 21 mukhala pa sitting room ilibe chipindatu. Ukayang'ana ukukhoma, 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 kumangozungulira basi. 21 days kumangozungulira. Ukayang'ana kumangotele basi. Hey, masiku 21 amwene, ndemuzingoti pamapito amuthalika amwene anakonza masiku 21 pamapita amwene anakonza. Okay, mutakundivomereza eh? Lockdown iyi enanu akazanu makhala nawo kulimba, akati akusweni makofi iluso kuziwa pala akazi tokwiya atu amayimika mwendo mwamba ti tadusa mwachakuyo chisiru tadu ndiye panopo mukodankhawa kuti abale inu apa ndiye ndisinjidwa sizinaoneka. Masiku 21 simaseweratu. Mkazi akakukhalira bomba apa ndi barracks payekha, mkaziyo ndi barracks. Akadalongolola iwenso kuziwa kuti koma madamu ndemwe yankhulatu, ukangoyankha mbama. Balakazi ena ulusa amakufusa ndi khofi mbama, talongosola unali kutiko, tandiuze unali kuti iwe zachibwana ni makala iwe madamu chonde mamini pasi kiu inavuta bama kiu ya mtundu wanje tandiuze mangona bebani bani bebani ne mayo ine bebani ndi mkazi amene yoyo akakhala nyumba mwanu masiku 21. Lockdown sizochezatu. Enanu ni makhuluku teire samakupeza ni panyumba ngongole too much, kukulawirirani osakupezani, kukudikirirani mazulo asimuzatulukira kaya mmabwera nthawi yanji. Koma ndi lockdown apa ndiye simungathawe apa, aboma atigwirira basi, tikupezani tichita kuzoti ali kunyumba amwene tiyeni, chifukwa ukungotuluka panja kuli polisi itu, kuli polisi zavutatu. Enanu ndiye mukati mpange zibwezi mmakhala serious itu, kuchibwezi mpaka mwana ndiye 21 days mugula zakudya za ukunduku, chifukwa anthu ena ati wachibwezi amata kumulipirira lendi itu, kumulipirira lendi, kumugulira zakudya. Ndiye 21 days mukagule za kuchibwezi, mugule za kunyumba kwanu. Ngati kunyumba kwanu mwaononga 50,000 kuchibweziso 50, 100. Hey! Ena numagulisa mazira wamabazi. Masiku 21 apo base. Ndikuva chisoni masiku 21 apo zingugwira. Inu masiku 21. Balandwe nake pasiko pompano kumala kulimbi kunopo kuti aje amaendera yawo ija uva big man mulipo apo wakulu kwambiri big wife jokes ndamene I say jokes ndamene big ama kwana koma I say jokes ndamene big chama mawatu tangokhala khala ifa apano big tangokhala khala kuchule nina yaje big man ukapereka katwazi makwana big makwana ndeba ukaja ndeba siku 21 jokes wakhala musekera nyumba palibe kunena kuti big man maziwa big zitabwa madolo aja amapezeka kuti alipo ena kama njenjemera. Nje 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 akati samwe mowa zuwa lonse kachaso. Nje nje bwanji kachaso ase ndetaganizirani 21 days asamwe kunjenjemera kwacho kukhala bwa. Mpaka na aboma abwerese mowa basi. Kodi ndi lockdown iyi ndikumanyisoni komanso kunena mosabisa lockdown iyiyi kubadwa ana sizidaoneke chifukwa munthu alibe foni ya WhatsApp, alibe screen, ndiye kuti WhatsApp akhala akazi ache, sikiriniso akhala akazi acheso. Azingoti majo tatiye tizikacheza kuchipindako ndeile majo tatiye tizikacheza kuchipindako koma kubadwa ana simasewera. Ndipo asima yangu udandololi hey, bambo ajo ajali pakomo maine akuluakulu lockdown itu itipweteka tisakunamize. Okay, inuyo ndi mboni inuyo ndi mboni enanu muli ndi landlord ovutatu amakhala pakhomo pompo nde mwakhalirenso pompo nde muganize kuti kwa landlord kosana yase moto uyase iweyo zithabwa amangofika lino amenewo kuyasa moto pakhomo panga pano tiona kuti zithabwanji ngati sakukwezera times 4 ni mwaitu. Nde pali ena kuti aje amayenera apane azimu 9 aje azimayi ovala zazifupiwa chidule tisazungulire mahule hey. Amwene azimuna onse amene amapanda wakhala asekeredwa m'manyumba zitani. Tell me zulo ndakumana ndi hule ukatalusa zachamba apa ndi zada basi atiwaliye zada umaziwa ife kuti tije timayendera imeneyoyo. Ife kuti tije timayendera imeneyoyo ndina baba kuti tizipite m'manyumba. Okay, ndiye muone mmene mahule atapempherere kwa Mulungu kulapatu popanda mbusa. Ambuye mutamandike, ndasiya ndikutumikirani. Ambuye ali zona kapena ndi lockdown kuleko lockdown uyuyu ndamene adakuphunzitsa kuzindikiritsa kuti kupanga chibwenzi ndi mamuna okwatiwa ndi mistake chifukwa akhala kwa akazi ache. Ukati uimbe foni inu beta tumizani inu zona mwana azikomoka inu mulipo bola iweyo wako ndi mmoza kukomoka wangu kuno kuli folo sapa ena kati iwe beta ndi mbire ndi lockdown ugeza maini sindapeza kuti ena azimwanga alo tili pa maliro ndikuimbira tili pa maliro mawa maliro sitinayiketu linalo tikudikira abale awo ali kujoni. Kodi inu lockdown muona ngati masewera lockdown kutembenuza loko ayang'ane pansi kumalowa makiku yakuyang'ane mwamba ndi masewera. Ndili ndi umboni kuti olo maofisa amene aziyenda kumatigwira uzimpeza watopa ndi njala likwe iwe kupitako ndikumangano kwe tabwerera kodi simulakumana ali kwe ndikumanga sindikufuna zothamangisana ndiwe tangobwerera zoti kuliloba dawe. Ili njala baba kuti tiyeni thamangisa. Kodi inu kungoti mukudziwa eti akalamula alamula eti zili ngati choncho, akalamula alamula. Inuyo ndine ndife anthu oti tilibe china chilichonse padziko pano, palibe chimene ungayankhule kumveka, zosatheka. Ifebe m'manyumba tikakhala basi. Ndinali ku khoti, ndinali ku khoti, ndiye banja limata. Mzimayi analusa athu kumulusira mamuna wace, "A magistrate, a magistrate, bambo awasanga ndisiye banja." Bambo awasanga ndisiye banja, ndikuzana a magistrate, mwalona bereri mmene amandikwatira wawa lili ngungungungu bere lili, mwaliona mmene apapa lathera, mwaliona? Magistrate kugwedeza mutu ali, atadi mwaliona bereri apapa? Alienda aliona ndi azinduza kuti akundisiya, azinduza kuti akundisiya. Sitheka, sitheka, ndili kunyumba kwawo konko. Bere lili mwaliona bere lathera? Amajesi mwaliona likuoneka pepala pepala nati. Ndene ndafunza tati mwati linali loyima ilili? Akuti eyaka linali loyima, koma mwaliona mene lathera? Bambo awawa ndiononga ononga lero azindiuza kuti akundisiya. Sizitenga apapa, sizitenga. Hey, inetu simundisiya bambo, ndikuze koma ndayamika zibambo amene ndi wanzeru, sizinaoneka. Zibambo anangoyankha, "A magistrate, mayi awawa eti ndiye ndi wa decent, mayi awawa asanamizire kuti ine ndamene ndaononga bere lawo. Of course yes, mmene makwatiradi bere linali loyima, koma awa asandinamizire, chiyakwatilireni, chiyakwatilireni, sinambe ndalimbana ndi bere lawo, koma wawo amene aononga bere lawo ndi ana, ali ndi ana 4 ku nyumbako." Magistrate, ndikuwuzani ineyo bere lawo sinaligwirepo, amene mwamva ali ndi ana 4, ndiye 4 ana amalimbana ndi bere, mmene alikokera kulikokerana kulikokerana ndi mmene lafika pa chingwe mmene mukuoneramo. Ndiye ngati uli mlandu asumire anawo, that's fine. Magistrate alipe ali, "Mayi, mwaimva nkhani? Vuto ndi ana athu, vuto ndi ana." Koma samanama athu, ndiye pali azimayi ochepa thupi amandiwaza, pali azimayi ochepa thupi oti wewe umati sha abadi zavutatu apa, serious. Mzimayi akakhala ochepa thupi amapasa tu maganizotu, sumaziwa kuti kodi wabwerera chikondi kapena wabwerera zakudya. Zona azimayi ochepa thupi akadaluse iwe soma zoti koma mkazi uyu walusa, atakulusira inu tomunduza bwino mwamva, tere kubwera usiku, tere kubwera usiku, kodi zibwezi mapanga zomafuna chani eh? Ine mmene siya pakhompano ndikuchapira, ndikuphikira, ndikuchitira, mafuna chani? Mafuna chani? Munduza ndimaperewera chani ineyo? Ndena kutero moti wani weniweni ndimaperewera chani? Kandiuzeni. Ndikuperewera pano, ndikuperewera. Ine chisoni kuti Ukudikira kuuzidwa chimene kuperewera sukuchiziwa. Ayi, ine ndiuze ndimaperewera pati, ndimaperewera okay. Nonse amene munamanga nyumba yanu muli pa ukapolo. Apo ndisakunyengerere. Kuteko shasha ndi amene amakhala pa rent. Inu amene munamanga nyumba yanu, nyumba olo izidontha, simungasamuke. Ndikuwuzani, ndi yanu, mumusiranda olo iphwasuke chisekobe mulimomo. Amene ali shasha ndi wa pa rent, chifukwa ikamadontha amangosamuka kalowa ina. Amene munamanga nyumba muli pa ukapolo, olo kukhala kutali umapitabe. Ah, ndi kwathu basi. Ukupita tumene wapasi ndi kunyumba basi amwene. Ah, ndikafika pamene pa rent kukataleka umangoti ina isandikwane nyumba ngati ndiyanga iyi, umangoyimbira ma agent kodi amwene thobo tatipezereni ina ya mbali mwa msewu koma yakutali ndikafika amwene. Sukapolo ameneyo munamanga nyumba. Chinthu china kuti muziwe kuti muli pa ukapolo, mukazamwalira, ngati munamangatu nyumba, mukazamwalira maliro anu asanayikidwe m'manda, anthu azayamba kaye kukanganira na nyumbayo, achibale akuchimuna ndi akuchikazi, kumakhalatu phokoso. Pamene ukakhalatu umakhala pa rent, amangofika kuyika maliro, akatambe kukamba za nyumba, wina amango anong'oneza ndi ya rent itu. Ndi ya rent. Akatero basi kuti akutani, akubwerera akupita. Koma yako amachita ah, iyi ndi yawo anamanga, ndikuziwa ineyo, titenga kakanira bola kukhala pa rent. Ngati ine ndipo sindingammange pa rent papo, dera likakukwana umangosamuka kupita dera lina. Koma ikakhala yako, ngati umakhala kusoji ndi kusoji, soji soji so, anthu azingokuona kusoji basi, soji basi, uzingokhala kusoji iweyo, iwe ndi wakusoji basi, ndipo sungakane kwavuza amakhala kusoji uyu, inu wakusoji iwe, choka iwe, ndimakuona kusoji. Koma akuluakulu inuyo mukakhala bee ndi mipamba yanu, ngani ya lockdown mukuyiganizira bwanji? Ndani angakwanise kugula zakudya za 21 days apa pa nkhope zache izizi? Ngati mukumvesa chisoni mutangoyima chonchi, koma muli town masiku 21, titolera mitembodwa, titolera mitembo ndithu. Uzichita kuona ana ako akusalima sali sali sali, iwe hey, mwana wanga sali sali, ne akamamalizika uyu wina sali sali sali. Abale ananga ine, ananga ine, ananga ananga palibenso angabwere chifukwa ifenso tikulira nyumba ina yonse. Ananga ine mayo sali, nde amayamba kutuluka maso tuzu, ananga ine, lockdown, lockdown, amayo ine. Anduna ali phe mu office, moyo wanga ine, ananga nyumba ina mayo jemusi uja bale. Lockdown uyuyu ationesa zinthu. Okay, chaka chilichonse, nthawi iliyonse, tsiku lina lililonse kumabadwa ana. Kodi mukaza kuti ana ati abadwire mu lockdown akhala otani? Mwana wabadwira pa lockdown akhala wokwiya kwambiri. Okay. Iwenso kuti apa pali mwana iwe yambana ndi ndani? Nde mayina aja muzingo apasachina lockdown Nyirenda, COVID-19 Nyasulu, coronavirus Banda, quarantine Nyirenda. Ana abadwa mu lockdown akhala okwiya kwambiri. Olo akazakula, kodi simunakumane ndi anthu okwiya kumpasa boni muli bwanji? Ukunena ndi ineyo? Ndiweyo. Okay. Tsono ndikuti kuli bwanji? Umacheza ndi ineyo? Alinu, ngati muli ndi zifukwa usangonena bwanji. Iwe tamangopita iwe, sirwe. Anthu okwiya atu alipo. Umapeza kuti watenga zinthu, umagulitsa kani mabazi kani zokumwa, amakuza tasiya usatengabe. Iwe akubwerera kuti usatenge, umangompeza kuti usatenga ndalama yako ija. Iwe sinapezeka. Tsono undigwire katundu ndi wangano. Logo down. Ineyo ikungondiwaza chifukwa chonena kuti kumbali ya coronavirus ananena kuti 1 meter apart, tizitalikirana 1 meter. Ndiye tinali ku Mount Soji, tinakhala di 1 meter, winapo wina pano, winapo winapo, kutalikirana. Tamaliza meeting, titamaliza meeting akuzati atisanapite tipite kuseri kuti jambulise group photo. Tatabo tapita kumene kuja tatalikirana, so 1 meter, 1 meter, 1 meter. Akuzati iyayi tikhale pamodzi. Alipo anthu ena panopo munasegulisa ma akaunti ku banki, ndi zona akaunti yanu yommayitchula kuti savings bank, mati savings, yeah, not savings bank koma savings account, Yeah, savings account. Muli ndi account ndithu inuyo. Ndi chimandidabwisa, muli pa ntchito, ndalama imene mmalandira, ena numalandira 30,000, ena numalandira 35, ena 40, ena 50. Amene amalandira 100 apa siti kumuona apa. Amene 100,000 sizocheza kuti munakupase 100 wagwira ntchito yanyiwe. Olo madraiva a minibus amalandira 35, 40 basi. Musamaona akamayendeza iwe taona traffic ase taona kasi 35 imene ijayo zonadi. Olo azimayi matengeka ndi azimayi ndi aze amadraiva a minibus ndi ma 35,000 amene ajayo kuleko amalandira 35, kondakita uja 25. Ola kama ukalipira iwe chazomoza iwe wa 25 iwe ndi iwe walandira 35,000 ukuitenga ukaima pa laini pa nzere kumasunda kumasunda mpaka na mkati kukasiya 35 yonse. Mawa lache kubwereranso kusatenga 10,000 ya ndiwo. Umaganiza mkuja mwake kubwerera kusatenga ina 10,000 ukalipira rent, mkuja mwake kusatenga. Koma umaziwa mawoti savings tanthauzo lache? Akamati savings amatanthauza kuti ndalama zanu mwalandirazo mugulepo chilichonse chimene mmafuna, sopo, mafuta, ndiwo, ufa, chilichonse mugule, iti isaleyo ndiye mukayisiye ku banki. Koma inu mukasiya salale yonse, mawa lanye mubwera muzafuza balasi. Iwe zoti wa 75 sukuziwa, ndi uzafuza balasi kuti uziwenyani. Ndi umapeza abanki adulakoso yasala 34, kenako ukapita ukabweranso 33, kenako ukazamatenga 32. Zikukuyenderani. Mukamasegula akaunti ndiye bola kusiya kwa Airtel Money tu chabwinotu. Abala ndikuva chisoni. Oloza alipo anthu ena apa amapita kukagula zovala za mpero kubusuku. Mmaziwa ndizoona kuteko ndife ndosauka, zovala zathu timadalira za mpero, kuyambira sapato ya mpero, sokosi ya mpero, trouser bero, boxer bero, panty bero, shirt, chilichonse chipero. Olo zofunda zathu za mpero zonse. Olo ndikukuzani olo miswaji anthu timafuna tizigula ya mpero. Koloketo olo enano apa munakwatiranso akazi a mperonso. Inu chovala cha mpero inde ndi cholimba, koma sizoona mpaka nokagule panti wa mpero ya zimandipweteka kwambiri. Ngati mmavala mapanti ambero, mitu yanu simagwira nonse mama. Panti wa mbero ovalavala, azungu avalavala konyesi zawo, ifenso tisamalizise kunoko. Umachita amachita kulemba pompo tu Rambo, kuchita zoti mpanti wa Rambo tu wamvala, wamvala wa Rambo. Wina pano papopo Vandame inu sha inu zona panti akachoka kwa azungu ovalavala, inuzo muzavaleso panti ayi chokhacho. Ndiyeti tisinthe khalidwe lokhalo ndelima ndibowa kwabasi. Chabwino zovala zina zotikoza kugula, chifukwa zina zotimagulira kuchipa, eh? Oitani akati aitani amatana mupyesa mtima kwambiri ma 300 300 300 300 tatola ma 300 300 auna z kenako madam sakugula tu ma 3 tu apa ndiyetita umva taikhwefule 200 200 upeza z madam zigoneso. Okay, takhwefula ma 100 100 100 ndiye ikafika pa 100 mango okay osankhanoso pano 1 2 3 4 5 10 1000 winaso sumuona saizi itu amene popo ndoma chipeza chovala umu. Kodi simaona anthu ena akavala jakete ngati afunda? Olo nduna zina zilipo zimavala jekete ino, jekete iwe he jekete ndi yabwa imeneyo. Koma guys, tendi zile sanani iwe ukagule malaya mpaka napa nkumati ah, koma apapa of course yakula, komano mukona kuti atalala sanga ibweze osangogula yomwe nayo bwana. Sindikunamati umampeza munthu akuyesa sapato kulowesa pasi ogulisa bwanji ikupweteka makamaka chala chachikuluchi ndeti tani, koma be ndikayizolowera, ndizolowera amwene. Ndi wina akuyesa sapato yayikulu, iye amavala 6 akuyesa 9 kulu pasi chalimangolowa kulu ogulisa bwanji koma ndiye chakula ndeuka koma ndi azingwetu yazingwe tamanga ndidole iwe kodi yakula kapena tizikaika masanza kuseri kusogolomwe alamwene muzikuliramo sabato omakuliramo. Tiyeni tiziganiza ngati anthu anzeru kapana atiuza kale kuti coronavirus mankhwala ake ndi mandimu. Ubwino wake inu mmadyera njala chifukwatu kulimva ndimu lija kunyunya ndi kukhuta limakoma limene lichalo. Mandimu awade ndi opepa amwene. Okay, ineyo ndasiya kudya gwafa, ndasiya kudya gwafa. Ndinadya gwafa 48 anapeza kawandiblokatu kutseka ine kupita kumalo kuja panga muno ndi muno nje nje diso kutuluka nje. Hey! Ndati okay, ndamba kuganga nje nje nde sindikuziwa kuchipatala mkazi akakhala wayembekezera akakhala kuti zikukanika kuti abereke madokotala amafika point jamati push. Nafika point imeneyotu kumazipanga ndekha push push nje gwava wabloka ndipo gwava ndoyipa mwangu push olo push olo. Sindikuziwa. Ndinachita kutuluka kukapeza vasilini ndi glycerin, ndapaka kupaka, ndapitaso push, ndangomva fwatu. Hey! Ambuye mulemekezeke. Unali ulendo huu. Koma nsaname, akuluakulu, nkhani ya coronavirus ndi ya serious. Tiye tiziteteze, tizikhala motalikirana, kusamba manja nthawi zonse. Tizamugonja pamaso panu Ambuye, tikupempha kwa inu chifukwa ndinu thandizo lopezekerani. Ambuye, onani dziko lapansili, maudani, nkhondo pena paliponse. Ambuye, tikupemphani kuti mulimbikise Mzimu Woyera mwa ife kuti atitsogolere. Dziko lapansi ndilovuta, siungalimvetse, chilungamo palibe. Poonana kumasekererana ngati zabwinobwino, timanzilombo tikuweruzana tokatoka, tikukhawuletsana. Can you feel only one? Oh God. Kujotsa moyo wanthu achu alubino nawonso ndi anthu. Oh my God. Ndikukanikira ndikupala kupembela ndikupata matama satana mapeto wake ndi mavulo kaoka. Oh my Lord. Tatiye nditinyadila dzikoli, ndipempherere dzikoli. Ya papa osalabada kaya wina kajakadayana Sikolindi ku kisasikimadu kaya walanira kuvumiliza uhu. Malawi. Oshimwene nishani wodi matenga chikwanje mukufuna kunipa katundu wanga ese mwanilanda mkwasi wanga mwampanga chipongwe esa inu ndionansi ndima esa inu no Malawi mwanivulasa mwanipera tsogolo mwanichotsa chimwemwe mumtima mwanga mtima wa munthu ndiwoipa kuposa nyama yeah. Chitimatima nganiyolimbirana ufumu nganiyokanganirana malo yafika bwanji popana tandiyankheni tikambirane zisanaipe tipewe ziwawa ndakwira mwendo. Yeah. Chikondi chipambana zonse muumodzi muli mphamvu titalikitseni kwa adani ambuye mulungu wanga tideketseni tiyanjanitseni.